Uyo mwana yayangaye, bagatsumba, bagahwanya, hakabura umwana n'umwe. Oya, mwarara uko impaka wa wundi mwana asokorotse, abonetse. Kwari ukugira none ngo bigende gutega mu Muganure, kwari ukuganura. Kuko baguha ku mudahara, akakubaza ubu ubuhawe nande? Na data na mama. Umwaka musasa, uyo mwaka musasa rero uhawe na so na nyoko, mugaswasura, mugakomeza, mukarya. Muhejeje kurya rero, mukaza ngaho mukabarama. So asubira iyo yahora ku ibwami, aho azira bazoyongera gucumba, mugabo aho ntibasubira, baburya rimwe. Mu mwaka. Barya rimwe, mugabo inzira yabi itotse, baburya nka kurya ubona turya ubugari. Mbega muta, watubwiye yuko mwahora mujana so na papa wa abavyeyi banyu kuja gusaba umugeni cyangwa kuja gusaba inka. Mwotubwira batora umwana uwo ari we wese agaherekeje abavyeyi? Oya. Wabura inkoro, uwuzi umuyebe, abo bose abo wumva bagira ngo nabatabura bari ku gahangaka, abo ba Ruzariya bose baraha, baraha abana babo barabyaye, abatabura barahumbiza bari mu gatwe ka cumba. Cumba, narimvuze gutya: abavyeyi kugira ngo bagutore mujane ahantu nko gusaba inka, baraba umwana uwo ari we wese, canke baraba kuri imfura canke uri umuhererezi? Oya, bazana no munyagahoga azi kwikorera. Umunyaga, umwana azi kwikorera. No kuzivugira harya bananiwe bashitse ku kibira, tururuke ye, tururuke ye, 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 ye. Abatutsi baza kuvumba rero, bagaca ngo ngabo babahutu bimbo. Baraje. Baraze, bakaza ku mitobotobo, bagatonda. Wagira tugenda ku gahumberezi, ugende hajya bugorobye, bayumvisa ako gahogo. Yarava ngaha akabarama imbuza, ategeye ko musika, ngo musike mukaramuca, ngo kura inka mu nzira, babahutu b'imbo barazi. Bagakura nyanka mu nzira, mugatura nyanzoga. Ba bandi nabo babaramye ku mutoboto babiri babiri, akabarahira ngo izo nzoga sindazinywa, ngo kandi ngo ntarabona ingabire yiwe. Bakamwemerera ko bayimugurana, ariko batari buyimuhe kugira ngo abaterekere nyanzoga. None urugwaruka na jewe imitobotobo ntarishoboye kumenya, wotubwira ibyo ari byo? Ari Umutoboto. Ni igiti c'umutobotobo canke yari imitoto y'ibitoke? Yama intore, yama ibintu umenga n'intore by'ibipfubu. Ah, okay. Ibyo rero ni Nibyo rero baca baza hampande. None ivyo imitobotobo yaba yameze hose gamuta? Ahohoho. Hose byaba ari imitobotobo? Ubwo rugo utosanga umutobotobo, kandi ushinanzwe ukagenda ukawurandura, nibo banza barasikayo ku giti c'umutoboto. Kuburana? Kuburana. None ico gicari giki mu rugo? Mu rugo ni kizibiye urugo, ni nka Umva, carazira kukirandura. Uragenda uwo gukorera kw'ishurwe akarirandura, wewe worimbura amahera ishurwe rigugwa. Kandi ntibakirya? Ntibakirya, cibere ngaho. Nta n'ibitungwa vyagiye? Yemwe. None gamuta, nagoma ndababaza, aha mbere hahise abana, abavyeyi mbega bari bemerewe kuguma bicaranye n'abana mu gufungura? Umwana yaba inkundwa kare ku bavyeyi biwe, habaye iki? Ndagukunda mabuza we. Umwana kare, umwana tucaruka, atari uyu w'ubu agira ngo karabadukakane, ngo canke ubuzire ndaburye, waragenda bateruye ico cibo. We darida. C'imihuba n'ibiharage, muri bane, muri batanu, mukagandagaza hariya, basubakaza hariya, mwongeza biva ku ngombwa ya nyoko wawe. Ntiwakubita nyoko wawe na so wawe aho bahaye bararira. Ntiwaca hejuru yabo. Uza he? Aha haragogeye, aha haragogeye. Ba nyoko wawe bicaye hagati mu mubyiringo, namwe muri inyuma y'uyu mubyiringo. None gamuta, ko cazira kwegera abavyeyi aho bariko barafungurira, none umuvyeyi yamenya abana bashaka kongeza babivuga gute? Bagira bereka bagira Hariho inkundwakazi izabura y'umwana. Uwo rukuze. Nk'umwana mukuru. Umwana mukuru niwe yagenda gusaba abavyeyi. Niwe Ntiyasaba, urumva ko ari we yegera inkono akame. Ico gihe bagaburiye abavyeyi abana, uwo nkundwa kare, uwo mwana mukuru niwe aca aguma abona ivyo vy'abandi batoyi. Abavyeyi bagiye gufungura, none ninde ekura ku meza? Bararira ku meza. Oya, Bijya byakorokeye ku musafiri, ninde ku kirago. yabikura? Ku kirago. Ninde yabikura? Nta bibwa byari. None imbwa zaza zegereye. Barasohoka nazo zigaca zipiragurika ziza aho bavuye. N'ubu biriho. Imbwa kandi nazo nyene zinjira nuko baserwa na nyina rugo bahejeje. Bahejeje. Kandi carazira yuko abana bahejeje gufungura, carazira mutaba ko bayogora bariko barafungura. Yo. Hari umuntu yavuga ariko arafungura. Baca bamusohora akaza hanze, kora ibanga, kora ingwe mu ziso. Ndi n'agatama kazi kanze aho kayibonera kambonera nezebayo, ndakabona nkanezerwa gasoromye ikizumbu, ndakabona ngakiyakiya mukembe uri mu mazi. Oh, uramporere mama we, aho ndayitana hapata. Yewe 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 we, umukobwa atakowe ntakuranugwe, iyo ntusige turazana.